Mangi asoroboti ururikiranu korwase county ya Nyamira tukutikana nayo ni gotokoira na se county gose ni gotogocha se county ya Kisii awase oboibiwe chingoko bwakorekana sensemo ya Bogusere yotoka se bunge ya Kitutu Chache South egento abamenyi benseme yo bagikeire na tayona nigo bakagerete buna abobisa ba nyumba 10 gose community policing na bwanene bakubwaterana ase oboibyobo nabona niga bagambi benseme yo baenekirie ogochiko bwaterana kwenekia buna oboibi abeire bokoero muri keito diponasanya noroboti urasubuime abasalia ntoye tochamo babutu bonse bimteko babuya abanyakenyoro bangege meyebori Bogusero mbirero barase bakurere gakora kyo wiwe chingoko obo bwabeire bono enga kientambe kurende nigo bwane kigo botuko bogo kiera rero gati yabamenyi bensemeywe Jumapili botuko bogo kimande chingoko cyane gesumwe kabunu chingoko cyane kikaibugurwe gesumu chingoko isana anyolire ya maseda ikeyigara lakini chinde inyeti ndanyola mbali bakutolinde serikali ase igobone tukoze kwimukya mawoko tutige serikali tubwekane buna abantu bande bakusamba abantu egere gosobo ibyo mbosire 2020 nkaiberwe TV sukali paka mafuta isemana iberu chingoko isano aramisi ye buna yerete nkaiberu nande tuoni sabato nande nkaiberu litoke na lero bono buna tora igo bacha sasa ya butuko na iguchingoko chikobuga na chikobuka na nyoranga no muibi orenge gotema kuiba nande naiba chingoko isana lakini rende nantigere simi nero yatoretiro obwaro oboiga tokurigia basalia nigo barwekerero kyabo ase bagikeria bororega korekyo na gusaba oborendi ase bateba ng'abakageire korwa oborendi buna community policing nigo baonchokire bono bang'ere gokora obosari obwe bwoboibi ono nche kumbetinga ba community policing yagotokonya gose koiba manijinga konchiro no muntu obwate no yito community atigalinda abantu abaito ba community na mwana inchi ochora kumbe bagochora abantu bali batari abanda abarunge abagambi bensemeywe mbakurere gekorekyo ase bateba ng'amba guchigwanchira egekorekyo kogenderera nainde ase bono baenekeria abamenyi bensemeywe ng'amba chigosiria oboibi asensemeywe abaibwe nene monekere tonyoranga musika mukuu wabaibi aba no mo community policing yeto isege kya crackdown kya abaibi ndoro chigogetiga twateberenga nkobwatira ndore n'abana inji bakatome kishuwanga oboibi bwazirira sensa blockage yeto yabigenge omondo tosige togo kumia chingoko twabwatiro saiti ya misini cy'abantu ngombu yagokora omuntu buno oyo agende naende cyera nanda bwatokwe tayo gotigare kenyora noyo mo bonsi pinga ibago twekera esegi yabasari yakorire naki yansire aiga yabakagoro batatu bono kubeko byara na gukibwa asege taseni ky'abanyanyimbo kya Mosocho bakageire ko babayibi kurwa seke nyoro kyangege abayibi bechingoko bono nigo botukibwa ngeire bene elio boene bwa bananchi bonyare kumanyikana reporter ya Ege Taseni Kiandizi TV kurwa ase police station ya Mosocho kutoka imeye bunge ya Kitutu Chache South imeye county ya Kisii Elietandipon Asanya mbia mono muri keito diponasanya